tí Balógun mú wá òun la tẹ̀lé. Àkàrà wo pẹ̀lú kápá ẹ̀kọ́ gìrì ẹjẹ́ mú yangan ká ẹ sán yangan. Àkàrà wòǹpà ló kápá ẹ̀kọ́ gìrì, tá a bá fi yangan sán yangan a máa dá yangan láà. Àkàrà tán bá fi àgbàdo ṣe òun ni Yorùbá ń pè ní àkàrà wòǹpà. Bó ṣe jẹ́ pé tán bá fi àgbàdo ṣe mọ́ínmọ́ín òun náà ń pè ní àbàrí. Wọ́n wá ní àkàrà wòǹpà òun ló kápá ẹ̀kọ. Kí lẹ mọ̀ tán fi ń ṣe ẹ̀kọ? Ṣe pé àgbàdo náà fi ń ṣe ẹ̀kọ. Tá a bá fi ohun tán fi àgbàdo ṣe tá a tún fi sán ohun tán fi àgbàdo ṣe, tán bá náà fi nǹkan sán nǹkan wọ́n fi ń jẹ nǹkan ni, pé à ń fàkàrà jẹ̀kọ. Àdámọ̀ tá a sì mọ̀ mọ́ àkàrà ni wípé ẹ̀wà la máa fi ń ṣe àkàrà. Ṣùgbọ́n ẹ̀wà ò le tó àgbàdo. Ẹ rí i pé tá a bá ń ṣe ẹ̀wà tá a tún ń ṣe àgbàdo, ẹ̀wà ó kọ́kọ́ rọ̀ ṣáájú kí àgbàdo tó ṣe kíni ó tó rọ̀. Wọ́n gbà wípé ẹ̀wà àkàrà tá a bá fi ẹ̀wà ṣe òun ò le bí èyí tá a bá fi àgbàdo ṣe. Tá a bá wá mú àkàrà wòǹpà tá a fi sán ẹ̀kọ, ó ṣe kíni ó ṣe déédéé ara wọn ni. Ká fi yangan sán yangan a máa dá yangan láà. Oríṣiríṣi ọ̀nà náà máa ń gbà lo òwe yìí. Wọ́n lè lò ó láti fi sọ pé ká mú nǹkan tó bá kájú nǹkan ká fi ṣe déédéé ara wọn. Lápèjúwe ńsìn tí ọmọ bá ṣe ẹ̀ṣẹ̀ tó le, wọ́n ní ìjìyà tó le náà ni ẹ fi jẹ́. Àkàrà wòǹpà ló kápá ẹ̀kọ́ gìrì. Tẹ́ bá fẹ́ ṣe bóyá èèyàn fẹ́ ṣe ìdíje kan ńsìn, ìdíje wa nídìí kéèyàn nímọ̀ nípa ìṣirò àbí ètò ìṣúná, wọ́n ní ẹ lọ mú ẹni tó nímọ̀ nípa ètò ìṣúná owó àbí tó ní ìrírí nípa ẹ̀ dáadáa, wọ́n ní àkàrà wòǹpà ló kápá ẹ̀kọ́ gìrì. Wọ́n fẹ́ sọ̀rọ̀ nípa òṣèlú, ẹ lọ mú ẹni tó nímọ̀ nípa òṣèlú ó lọ kojú ẹ̀. Ní tá a mọ̀ pé lágbájá yìí ó lè kojú kinní yìí, wọ́n ní ẹ mú wọn tẹ́ fi kojú ara wọn pé ká fi yangan sán yangan a máa dá yangan láà. Pé àkàrà wòǹpà ló kápá ẹ̀kọ́ gìrì, tá a bá fi yangan sán yangan a máa dá yangan láà.